dangor wala moi khabo. Mi ai mo. Ini le mo zo, mo ko ma khala ka mo za. Cousins bi aise. Khabole karne. Khabole karne. To alag ase koile nai bole thakise, hoile bi khabole ase na. Etu para aise. To etia khabole karne pray kuribo de. To khai lobo, last tak sai thakibi de. To koa nishina sabi na, moi tu etu ase de, malik laga ghor de hoile bi. Pukhur. Moi laga interesting part ase de etu. Moi tu etu khela nai koile moi olop face kala hoi jai. To etu khelaise koile moi khushi pai jai, aru etu khela nai koile moi face kala hoi jai. Items tu bishi hoise, count kuribo napare. Start kuri ase de. To, ha. Achanak la program ase mohan na. Mohan program kura nai de, enika bhat khabole na. Hoile bi tai aha la nam pra, tai masi, masi zu tu bela mala li ya ta ku. Chang a che che zu ne ki ma sa ko ma pare be de. Chamla. Yok. Tai tu moi tuijon tu bhat khai loi kena jai ase de. Thik pra khaise na? Thik khai loise, etia tu bera bole bi napare na jai. Ase bi. Tai la bishi khitai khitai ekta kam nimite jai kena aru ghor jai ase. Jai time te view bi dikhai dibo de olop na. Hoi, hoi, rati hoise hoile bi. Hoi, rati hoise. Na. Ne clear nohoile bi dikhai dibo. Sam hoi ase, moi duijon etu la rasta para jai ase. Aru etu mohan la church ase, Samtom Baptist Church, Kiphire Town. Etu rasta para sida main town te jabo de. Acha. Moi duijon ghor bungcha time te etu rati hobo na ki? Etu side ni etu gym la class la ase na, okay? Hoi, hoi, hoi. Yate gym loi to na? Hoi. Moi 100% right tu nohoi, moi etu najane de. Hoile bi sure ase na ki na yate gym tu? Hoi, hoi. Oh. Etu ase. Aro etu poila NST counter yate thakishe na poila na. Etia etu niche te shift kurishe. Etu ase de, yate pra gym loi de. Rati hoi jaishe, to moi duijon tu utu rasta pra ghor te nami bole ase de. Traffic point etu ase de. Aro moi duijon la ghor tu, oh, tate step, tate pra namibo. Aji rati tu duty party khan bi nai na. Hoi. Sunday aha pra ase naki? Aro etu niche phale jala rasta ase sabi. Aro mohan la ghor jala rasta tu yate ase. Bishi rati hoishe toh. Bhat khai loi kena na. Chalo. Etia toh rati hoi jai ase, face bi bhal para nadikhe na. Hoise bi. Toh jai na atong ghor te bhat khai loishe, toh etia ghor te jai ase. Next day aro log kuribo, kiman jun para sai dishe. Thank you so much de. Aro next vlog te log kuribo. Bye. Aro atong la link description te dibo la ase, jai kena apnan bi support kuri de. Hosa ase. Cho. Bye bye. Bye.